Верующие направляются в сердце Чечни, чтобы принять участие в богослужении. Сегодня мусульмане встречают Рабиуль-Авваль, месяц, в котором родился лучший из людей, пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Как рассказал муфтий Чечни Салах Межиев, следует больше времени уделять поминанию Всевышнего. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вийца веза вай, и хесто веза вай, цунна салаваташ дукха даха деза вай. Вай салаваташ дукха а дахкахь, вай вийца дукха а вийцахь, вайна веза дукха а везахь, вай солу гӀиллакх хаза а хилахь, кхана догӀу долуш къематдийнахьа оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь хир ду-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь хир ду бохучун маьӀна хӀун дара те аьлча, оццул догӀуш долу халкъ Ӏалам хьалаттайначул тӀаьхьа, цу юкъахь болуш болу нах хьакъесталуш, хьавола, хьо хьавола, хьо хьавола, хьо хьавола бохуша, пайхамарна уллехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан сий а бохур бу аьлла, цу дуьнен чохь цунна салаваташ дукха дехкина болу наххий, дуьнен чохь шайца хаза гӀиллакх хилла долуш болу наххий хьабохур бу хӀокху улле. Верующих сегодня ждал приятный сюрприз. В колбах, где хранятся волосы посланника, включили подсветку, чтобы каждый желающий мог их увидеть. Совершив вечернюю молитву, присутствующие прочитали маулид, восхваляя Всевышнего и его пророка. Вай мовлид баттахьа, Дала мукъалахь, вай паччахьо тӀедилларца, хӀора дийнахьа, массо а ярташкахьа мовлидаш туьйсуьйтуш, жумӀат маьждигашкахь. ТӀаккха царна сагӀанаш дохьуьйтуш, хӀора ярташка пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, маса чу Ӏоьттина пайхамар кеча чуьра хи дохьуьйтуш. Иштта дуккха а белхаш буьйр болуш, Дала мукъалахь, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и ца кхоьллинехьара, Дала дуьне Ӏалам кхуллур доцуш, оццул сийлахь ву. Веза-сийлахь волчу Дала, Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, везахь, сов дохуьйла вай къам. Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхана долчу къематдийнахьа цунна шафаӀатца Дала ялсаманехь пурба а лойла массо а бусалба стагана. По традиции, в месяц Рабиуль-Авваль верующие проявляют усердие в молитвах, милостыне и в добрых поступках. Ницкъ кхачар барамехьа, Дела, пайхамар, олияш, устазаш хьехош, хӀара мовлидаш йоьшуш ду хьуна, хӀара бутт вай ницкъ кхачар барамехь, Делан пурбанца дӀабахьа ниет ду вай, вирд вежарий, вовшийн дезарца а, дашарца а ду хьуна. Дала ма иштта а долуш ду хьуна, вай ницкъ кхачар барамехь, хӀара пайхамар хестош, хӀара лерам, хӀара мовлид дӀабахьа ниет ду вай, Дала мукъалахь. В завершение богоугодного собрания всем присутствующим раздали бутылки с водой из чаши пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Магомед Ламаркаев, Халид Мовсаев. Новости.